Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вырма хӗрсе пырать, ака та вӑй илет. Ҫӗрпӳсем республикӑра чи малтан кӗрхисене акма пуҫларӗҫ. Сыснасене илсе тухаҫҫӗ, тӗрев укҫи тӳлеҫҫӗ. Чӑваш Енре Африка чуми. Хальлӗхе хӑрушлӑх зонинче Муркашпа Элӗк районӗсем. Такӑр ҫул хӑвӑртлӑха юратать, анчах сыхӑ пулма хистет. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан аварисен шучӗ 5% чакнӑ. Элӗк районӗнче пурӑнакансене шыв пахалӑхӗ тахҫанах пӑшӑрхантарать. Халь ӗҫлекен тытӑм япӑхса ҫитнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ку ыйту татӑлас шанчӑк пур. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев асӑннӑ районта ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулнӑ май муниципалитетӑн ҫивӗч ыйтӑвӗсене хускатрӗ. Вӗрентӳ тата спорт объекчӗсене пулса курчӗ. Тавӑтри Марков ячӗллӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкула часах 11 ял тӑрӑхӗнчен 161 ача ҫӳреме тытӑнӗ. Пӗлӳ ҫуртне 1974-мӗш ҫулта хута янӑран вӑл самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Ҫавна май ӑна тӗпрен юсама йышӑннӑ. Ку тӗллевпе тӗрлӗ хыснаран 37 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Юсав ӗҫӗсене ака уйӑхӗн вӗҫӗнчех пуҫӑннӑ. Паянхи кун тӗлне палӑртнин 95 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ. Ӗҫсем юлаҫҫӗ пирӗн пӗрремӗш этажӗсем, шалти ӗҫсем, стена сӑрласси, это алӑксем сӑрласси тата столовинче плитка сарасси анчах юлнӑ. Хаксем 21-мӗш ҫулта строительство материалӗсем хакланса кайнӑ, ҫавӑнпа ҫав йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Анчах подрядчик МСУ-Аликовская тӑрӑшнипе юсав ӗҫӗсене вӑхӑтра пӗтеретпӗр. Элӗк салинче аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса ларакан 240 вырӑнлӑ ҫӑлкуҫ садике кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче хута ямалла пулнӑ. Проектпа смета докуменчӗсенче улшӑнусем пулнӑран строительство ӗҫӗсене чӳк уйӑхӗн 19-мӗшӗччен тӑснӑ. Паян ӗҫсен 60 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ. Шыв, газ, электричество пӑрӑхӗсене хурса тухнӑ, халӗ иккӗмӗш хутра стенасене хӑпартаҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах тулти ӗҫсене те пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫивӗтне витеҫҫӗ, тавралӑха илем кӗртес енӗпе тимлеҫҫӗ. Элӗкри бассейна тумашкӑн 123 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ӑна пӗлтӗрех хута ямалла пулнӑ. Строительствӑпа монтаж ӗҫӗсенче ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑран ӗҫ вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Вӗсене тӳрлетнӗ, бассейна шыв тултарнӑ, ҫапах та медицина пӳлӗмӗ хатӗр пулманран ишес текенсене йышӑнмаҫҫӗ. Тӑватӑ йӗрлӗ 25 метрлӑ бассейнра вара харӑсах 30 ҫын ишме пултарать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хатӗр объект пушӑ тӑмалла мар, ҫитменлӗхсене ҫывӑх вӑхӑтра пӗтермелле терӗ. Элӗкре пурӑнакансене хумхантаракан тепӗр объект тасату сооруженийӗ. Халӗ ӗҫлекен тытӑма 1987-мӗш ҫулта хута янӑ. Ун талӑкри хӑвачӗ 200 кубла метрпа танлашать. Пуррине реконструкцилес ыйту ҫивӗч тӑрать. Проектпа смета докуменчӗсем пӗр хутчен экспертиза витӗр тухайман улшӑнусем кӗртсе тепӗр хутчен проект организацине хутсене тӑратнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра ку ыйту татӑлас шанчӑк пур. Проектне туса пӗтернӗ хыҫҫӑн, паллах, эпир кӗске вӑхӑтра майсем туса ҫак объектсене тата ку районта та туса парӑпӑр. Тӗп тӗллев ӗнтӗ кӗске вӑхӑтра виҫ-тӑват ҫул хушшинче пӗтӗм районта ҫак каяш шывӗсене тасатакан объектсене ылмаштарса пӗтересси. Кашни районтах пирӗн ыйтусем пӗр пекрех тесен те юрать ӗнтӗ. Вот каяш шывӗсем пирки те ҫак ыйту нумай районсенче тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ хамӑра валли йышӑну йышӑнтӑмӑр. Кашни района валли пирӗн пӗр евӗрлӗ технологисемпе технологисем ҫинче никӗсленнӗ тесен ӗнтӗ объектсем туса вӗсене пурнӑҫа кӗртесси. Ҫакӑн пек туни пире чӑн малтанах объектсене хӑвӑрттарах тума май парать. Мӗнпур ӗҫе пурнӑҫлама 168 миллион тенкӗ ытла кирлӗ. Каяш шывӗсене уҫласа тасатакан сооружени хута ярсан атмосферӑри сывлӑша тасатма та, ӗҫмелли шыва та, ҫумӑрпа юр шывне те лайӑхрах тасатма май килӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шеверова, Павел Ильтков. Ҫула тухас умӗн ҫулҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем ҫынсене асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Кӑҫал ҫичӗ уйӑхра транспортпа ҫыхӑннӑ аварисен шучӗ 586 пулнӑ. Вӗсенче вилнисемпе сусӑрланнисен йышӗ 730. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку кӑтарту 5% сахалланнӑ. Ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсене чарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тунтикунсерен республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ирттерекен канашлура сӳтсе яврӗҫ. Аварисем ытларах чухне водительсем ӳсӗр пулнипе, автомобильсен хирӗҫ ҫулӗ ҫине тухнипе, пысӑк хӑвӑртлӑхпа пынипе, светофор паллине пӑхӑнманнипе, тӑкӑрлӑксенче транспорт хатӗрӗсем пӗр-пӗрне ҫул паманнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та ку пӑтӑрмахсене уҫӑмлатас, асӑрхаттарас енӗпе фото тата видеофиксаци комплексӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ витӗмлӗ терӗ республикӑри транспорт министрӗ Владимир Осипов. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхне йӗркелекен центрта хальхи вӑхӑтра 212 стационарлӑ комплекс. Унта 408 камера тата куҫса ҫӳрекен 30 комплекс. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӗсен ӗҫ тухӑҫлӑхӗ чакса пырать, хӑшӗ-пӗри ҫӗмрӗлет. Тӗслӗхрен, 6 радара юсама панӑ, тепӗр иккӗшне эрнерен тепӗр хут ӗҫе кӗртме палӑртнӑ. 30 ытла камера шӑпине хальлӗхе уҫӑмлатман-ха. Республикӑри транспорт министерстви тата ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗ вӗсене юсаттарасшӑн. Кашнине 500-700 пин тенкӗ кирлӗ пулать. Тен, ячӗшӗн ҫакса ҫырлахмалла мар-ши тесе те ыйтакансем пулчӗҫ. 102 камерӑн юсавлӑхне авӑн уйӑхӗччен тӗрӗслеме палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев транспорт министерствине ку ыйтупа тӗллевлӗрех ӗҫлеме, муниципалитетсенчи лару-тӑрӑва тӗплӗнрех тишкерме, чукун ҫул ҫинчи каҫмӑшсене видеосӑнав камерисене тимлеме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекторӗсем те ҫак ыйтӑва мала кӑлараҫҫӗ. Вӗсем Шупашкарта халӑха турттаракан транспорта тӗрӗсленӗ. Автобус рейд вӑхӑтӗнче йӗркелӗх хуралҫисем тӗрлӗ маршрут ҫинчи 30 водителе тытса чарнӑ. Автобуссене пула Чӑваш Енӗн тӗп хулинче час-часах авари пулать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 30 ытла пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. Сусӑрланнисен йышӗ 40-е яхӑн. Пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнисем ҫук. Шупашкарти ҫулҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх уйрӑмӗн инспекторӗ Владимир Волков пӗлтернӗ тӑрӑх, ку йӗрке хуралҫисене лӑпланмаллине пӗлтермест. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫак кӑтарту самай лайӑхрах. Анчах та автобуссемпе ҫыхӑннӑ аварисен шучӗ сисчӗвлентерет. Ҫавӑнпа тӑтӑшах рейдсем ирттерни те йӗркеллӗ пулӑм, тет вӑл. Ҫак кунсенче инспекторсем трактор тӑвакансен ункинче, унтан Бауман урамӗнче ҫынсене турттаракан транспорт водителӗсене чарчӗҫ. Автобус салонне, документсене тата ытти енпе тӗрӗслерӗҫ ҫынсене турттаракан маршрут таксисене. Вӗсенчен иккӗшӗн йышӑннӑ виҫерен ытлашши хура тӗтӗм кӑларнӑшӑн пилӗкҫӗршер тенкӗ штраф тӳлемелле пулать. Ку пулӑм сӑлтавӗ – транспорт кивелсе пыни. Ҫавӑн пекех инспекторсем урапасен хулӑнӑшне штангенциркульпе тӗрӗслерӗҫ. Ҫаралнӑ кустӑрмаллисем тӗл пулмарӗҫ. Чӑваш Енри кашни районта вырма пырать. Хальлӗхе 227 пин ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫулнӑ. Ҫакӑ ӗҫе кӗртмелли лаптӑкӑн 75 проценчӗ шутланать. Паянлӑха 464 пин тонна тӗшӗленӗ. Елчӗк, Патӑрьел, Канаш районӗсенче вырма вӗҫленсе пырать. Асӑннӑ муниципалитетсенче вырмалли лаптӑкӑн 90 ытла процентне пухса кӗртнӗ. Вырма ӗҫӗсемпе пӗрлех ака-суха ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Республикӑри вунӑ районта кӗрхи культурӑсем акаҫҫӗ. Палӑртмалла, ку ӗҫе кӑҫал пӗрремӗш ҫӗрпӳсемпе куславккасем пуҫӑннӑ. Малтисен ӗҫсем мӗнле пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫавал тӑрӑхне ҫитсе курчӗ. Ҫурла уйӑхӗ ҫӗр ӗҫченӗшӗн хӗрӳ вӑхӑт. Тӗш тырра пуҫтарса илме те, кӗрхи культурӑсене акса та ӗлкӗрмелле. Кашни ӗҫӗн хӑйӗн вӑхӑчӗ, ӑна вӑхӑтра пурнӑҫламалла, тет Ҫӗрпӳ районӗнчи Куснар хуҫалӑх ӗҫченӗ Олег Андриянов. Вӑл 38 ҫул тимӗр утпа ӗҫлет. Техникӑна тирпейлӗ тытнӑшӑн кӑҫал ӑна ҫӗнӗ трактор шанса панӑ. Руль пӑрас енчен ҫӑмӑл, питӗ ҫӑмӑл пурӑна вырӑнтах ҫаврӑнатӑн. Гидравлика ман питӗ килӗшет. Йӑлтах вӑхӑтра ӗҫлесе пырать агрегатсене. Урӑх мӗн енчен те. Это ҫав ҫаврӑнас енчен туртас туртӑм вӑйӗ халь ман 80 шутланать вӑл. Любой ҫанталӑкра бомба тӗрленӗ ӗҫсем тума пултаратпӑр. Хӗр ҫӗнӗ тракторпа ӗҫлес кӑмӑл татах та ӳсет, тет Олег Николаевич. Кабинӑра силлентермест, шӑв-шав кӗмест, сывлӑш сивӗтмелли хатӗр те пур. Ҫанталӑк май парсан акана ик эрнере вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ ҫӗрпӳсем. Ӗҫ хӑвӑртлӑхӗ, паллах, техника юсавлӑхӗнчен нумай килет. Эпир кӑҫал техника этот, кӗркунне татах ҫӗнӗ илесшӗн. Пӗлтӗр эпир 80 миллионлӑх техника илтӗмӗр. Пирӗн плансем 75% таран мехпарк ҫӗнетсе илме. Пока программӑсем пур чухне ҫак программӑсемпе усӑ курса юласшӑн. Ҫак программӑсем, конечно, сире вӑйлӑ пулӑш параҫ пире. Ҫӑмӑллӑх пур, туйӑнать. Хуҫалӑхра ака-суха ҫиччӗмӗш кун пырать. 200 гектара яхӑн лаптӑк ҫинче кӗрхи тулӑ акнӑ ӗнтӗ. Пӗтӗмпе 1000 гектар ҫинче акма тӗллев лартнӑ. Халӗ пек мар. Алпа тырӑ пушатмастпӑр, он машин килет, шнакпа тырӑ орса тӑратпӑр. Эпир кунта ҫӑлкки ҫинче хамӑр напарникпа тырӑ мӗнле каннисене ӗнтӗ ҫав тусан чул ларасран пӑхкаласа тӑратпӑр. Так ӗҫсем чиперех пулаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче пӗтӗмпе 7000 гектар лаптӑка акмалла. Хальлӗхе ҫиччӗрӗшне ӗҫе кӗртнӗ. Ака малалла пырать. Ҫӗрпӳ районӗнчен республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин, Павел Лисицын. Сыснасен Африка чирне алхасма парас мар тӗлӗшпе республикӑра ҫивӗч йӗркесем йышӑнаҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, лаборатори тӗпчевӗ Муркаш тӑрӑхӗнчи Тури Панкли ялӗ ҫывӑхӗнче тытнӑ хир сысни Африка чумипе чирлӗ пулнине ҫирӗплетнӗччӗ. Ҫавна май халӗ район территорийӗнче карантин. Иртсе ҫӳрекен машинӑсен чарӑнмалла, багажра мӗн пуррине кӑтартмалла. Муркаш тӑрӑхӗнче пурӑнакансен халӗ ҫак йӗркене пӑхӑнмасӑр кил-ҫурт таврашне ҫитме те, унтан тухма та ирӗк ҫук. Кунти ҫул ҫинче тӗрӗслев посчӗ тӑрать, санитарипе йӗрке хуралӗн пункчӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ял тата хушма хуҫалӑхсенче сыснасене, вӗсен аш-какайне, ҫавӑн пекех сунарҫӑсем тытнӑ хир сыснисене илсе тухса ятарласа палӑртнӑ вырӑнта ҫунтараҫҫӗ. Куратпӑр, шӑтӑк чавнӑ ветеринари правилисене пӑхӑнса юнашар ҫунтарнӑ хыҫҫӑн кӗлне ҫак шӑтӑкра пытараҫҫӗ. Кайран унта курган туса хураҫҫӗ, карта тытаҫ тата указатель ҫак вырӑнта Африка сыснисен чирӗпе, чумипе ҫунтарнӑ сыснасен вырӑнӗ тесе паллӑ тӑваҫҫӗ. Сыснасене ҫунтарни кил хуҫисемшӗн пысӑк ҫухату. Ҫавӑнпа та вӗсене тӳснӗ тӑкаксемшӗн саплаштару укҫине пӑхса хунӑ. Пӗр килограмм чӗрӗ сыснашӑн 119 тенкӗ те 82 пус, пӗр килограмм сысна ашӗшӗн 265 тенкӗ те 47 пус, пӗр килограмм шӑмӑсӑр сысна ашӗшӗн 335 тенкӗ те 88 пус тӳлӗҫ. Сыснасен Африка чумипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тунтикунсерен ирттерекен канашлура та сӳтсе яврӗ. Ку, паллах, экономика тытӑмӗшӗн пысӑк ҫухату. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗллев – республикӑри лару-тӑрӑва лайӑхлатса инвестицисем явӑҫтармалли йӗркесем тӑвасси, палӑртрӗ вӑл. Хальлӗхе хӑрушлӑх зонинче Муркашпа Элӗк районӗсем. Ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗччен Мӑн Шӗвӗш, Ҫатракасси, Шетмӗпуҫ, Йӳҫкасси ял тӑрӑхӗсенчи сыснасене илсе тухмалла. Сӑнав лапамӗсен йышӗнче Элӗк, Красноармейски, Етӗрне тата Шупашкар районӗсенчи уйрӑм ялсем. Ҫак тӑрӑхсенче пурӑнакансен йышӑнупа ҫирӗплетнӗ йӗркесемпе асӑрхаттарусене пӑхӑнмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ракитин, Игорь Зверев. Паха опыт тата ҫӗнӗ кадрсем. Чӑваш Енре малашлӑхра медиаклассем уҫма палӑртаҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх журналистика тытӑмне аталантарма тата ҫамрӑк калем ӑстисем ҫитӗнтерме май парӗ. Медиакласс тытӑмӗн ӗҫне мӗнлерех йӗркелессине тӗрлӗ тӑрӑхран килнӗ специалистсем сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра паян шкул ҫумӗнчи тата хушма пӗлӳ паракан центрсенче журналистика енӗпе ӗҫлекен кружок сахал мар. Анчах вӗсем валли методика материалӗсем ҫитмеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫакнашкал ушкӑнсенчи пултаруллӑ ачасем пӗр-пӗрин ҫинчен те пӗлмеҫҫӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче те час-часах ҫӗнӗ кадрсем ҫитменнине пула ҫивӗч лару-тӑру хуҫаланать. Ҫавӑнпа та медиа тытӑм ыйтӑвне ҫӗклесе журналистика класӗсем йӗркелес ӗҫ уйрӑмах кирлӗ пулнӑ. Пирӗн хальлӗхе шкулта медиакласс ҫуккӑ. Анчах та ҫак енпе эпир ӗҫлесе пыма ӗнтӗ планлатпӑр, шутлатпӑр. Эп хам нумай вӑхӑт хушши шкулта ҫак енпе кружок ертсе пыратӑп. Вӑл ман ҫамрӑк журналистсен студийӗ тата радиокорреспондент. Эп ӗнтӗ практика енчен мӗнле ӗҫлемеллине пӗлеп. Вот мана теори кирлӗ. Эп халь паян ҫакӑнта ятарласа килтӗм ҫак теорийӗнчен хама вӑйлатас тесе. Илемлӗ те тӗрӗс калаҫма, ҫырма пӗлни, социаллӑ тетелсенчи сайтсене ертсе пыма вӗренни паянхи пурнӑҫра кашни ҫыннах кирлӗ. Медиаклассем ҫамрӑксене професси ӑсталӑхӗпе пӗрлех ҫак тата ытти пӗлӗве те парӗҫ. Вӑл хушма пӗлӳ илекенсемшӗн те, журналистика тытӑмне ура ярса пусакансемшӗн те усӑллӑ пулӗ. Медиакласс еплерех ӗҫлессине тата вӗрентӳ программине йӗркелес ыйтусене специалистсем ҫитес вӑхӑтра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молкова, Павел Ракитин. Пӗр шӑнкӑрав пурне те ура ҫине тӑратать. Наци телевиденийӗн журналисчӗсем ҫула тухассине пӗлсен утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнчех вак чул сарса пӗтермелли ҫул ҫинче хӗрӳ ӗҫ пуҫланать. Мӗншӗн ӗҫе палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне вӗҫлеймен? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӑмӑр та эпир. КАМАЗ хыҫҫӑн КАМАЗ хутлать. Грейдер чула сарать, каток ӑна пусарать. Кӑпас ялӗнче иртенпех шав тӑрать. Кунта пӗве ҫывӑхӗнчи урамра ҫине тӑрса ҫул сараҫҫӗ. Пирӗн унта асфальт пулскер пулман. Лапраш пӗре пулта. Ҫак халь ҫул пултӑр лайӑх ӗнтӗ. Ҫулӗ пултӑр пире. Лайӑх пултӑр. Кӗрлӗ-ҫурлӑ пылчӑк ҫӑрӑлнипе тертленнӗ ҫынсемшӗн ҫакӑ савӑнӑҫ. Ӑна вӗсем хӑйсем ыйтса илнӗ. Урамри кашни килрен 2000 тенкӗ майлӑ пухса халӑх пуҫарӑвӗн программипе ҫул сарма тесе кирлӗ хутсене хатӗрлесе контракт ҫине алӑ пусаҫҫӗ. Анчах та Кӑпас ял ҫыннисен савӑнӑҫӗ тӑсӑлса та тӑсӑлса пырать. Контрактпа килӗшӳллӗн сирӗн ӗҫне хӑҫан пуҫламалла пулнӑ? 11-мӗш майра пуҫламалла пулнӑ. Пуҫланман вӗсем. Пуҫланман. Тӑсса пынӑ ҫавна. Тӑсса пынӑ. Ӑнланмалла. 14-мӗш июльте кӗреҫҫӗ та, вӗсем ик кун ӗҫленӗ пек тӑваҫҫӗ, ҫӗрне разровнять туса пӗр-икӗ КАМАЗ песок тӑкса хӑвараҫҫӗ та, пӗр машина щебенка и вара ҫухалаҫҫӗ. Тек ку ялта нимӗнле ӗҫ те пулмасть. Ял тӑрӑхне, район администрацине шӑнкӑрав хыҫҫӑн шӑнкӑрав каять, ҫыру хыҫҫӑн ҫыру вӗҫет. Шупашкарта пурӑнакан, Кӑпаса ҫуралнӑ килне час-час каякан Артур Лаптев такамран та пулӑшу ыйтать. Ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче подрядчик халӑхпа тӗл пулса ҫула 10-мӗш числора вӗҫлеме шантарать. Анчах хальхинче те шаннӑ кайӑк йӑвара пулмасть. Ҫакӑн хыҫҫӑн ҫамрӑк хастар наци телевиденийӗ еннелле ҫул такӑрлатать те. Пирӗн шӑнкӑрав хыҫҫӑн тинех лав вырӑнтан хускалать. Подрядчикӗсем вӗсем тапранмастӗҫ те, килместӗҫ вӗсем. Если эсир паян тапранман пулсан, эсир тапратман пулсан, спасибо сире, молодцы. Ҫул пулать, тен, ҫул пулассине пӗлетпӗр, кӗтетпӗр. Подрядчик ӗҫе вӑхӑтлӑ пуҫламаннипе килӗшет. Вак чул хӑйӑр хакланнӑ. Сӑлтавӗ ҫакӑнта иккен. Халӗ вара ку урамра ҫул сарма 130 тонна вак чул кӳрсе килнӗ. Ӗҫ малалла пырать. Куншӑн яваплӑ Антон Самсонов пӗлтернӗ тӑрӑх, Кӑпасра пӗве ҫывӑхӗнчи урамра пурӑнакансем ҫуллӑ пулаҫҫех. Пахалӑхӗ пирки те иккӗленӳ пулмалла мар. Муркаш район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫул 3 ҫул гарантире пулать. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗ ӗҫ вӗҫленсен экспертиза ирттерет. Ку ҫеҫ те мар. Пуҫаруллӑ Артур Лаптев та тӗрӗслев йӗркелесшӗн. Я сам лично хочу тоже привлечь независимую экспертизу, оплатить и привлечь туда независимую экспертизу, чтобы действительно проверили. Нам же дорога нужна на будущее для своих детей, для внуков. Халӗ подрядчик ӗҫе ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗнче вӗҫлеме палӑртать. Шанӑҫ тӳрре тухӗ е ҫук, наци телевиденийӗн журналисчӗсем тӗрӗслеме хатӗр. 420 метр ҫула вак чул сарни кӑпассемшӗн ҫур савӑнӑҫ ҫеҫ. Ҫырма ҫывӑхӗнчи тепӗр 400 метра яхӑн ҫул чӑрмавлах тӑрса юлать. Халӑх пуҫарӑвӗ ҫинчен калакан программӑпа ҫул сарма тесе шут тытсан кунта пурӑнакансем ҫак лаптӑка та шута илнӗ иккен. Ҫумӑр хыҫҫӑн кунта сахалтан та ик эрне пылчӑк ҫӑрмалла. Ҫуркуннехи вӑхӑтсенче ытла та япӑх кунта. Ҫумӑр ҫусан, ҫумӑр ҫук-ха кӑҫал сахал ҫурӗ, но ҫумӑр вӑхӑтӗнче кунта иртсе ҫӳреме ытла та япӑх. Япӑх. Вӑн ҫакӑнта колеясем, вӑн лерехре колеясем нумай вӑн. Лелле кайсан тата тем тарниш колеясем, машинсем иртеймеҫҫӗ унта. Халь кунта мӗн, а так садик ҫӳрекенсем малтан ачасем ҫӳресех ӗнтӗ, внуксем садика ҫак ҫулпа. Атӑсӑр каҫи ман ҫуллахи шӑрӑх ҫанталӑкра та. Муркаш район администрацийӗн ҫумӗ Алексей Матросов ку ыйтупа пӑшӑрханмалла маррине калать. Малтан кунта шыв пӑрӑхӗсем хураҫҫӗ. Халь шӑпах проект хатӗрлеҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн ҫырма урлӑ каҫмалли ҫул та йӗркене кӗмелле. Ҫывхаракан суйлав уҫӑмлӑ та саккунпа килӗшӳллӗн иртмелле. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама Роспотребнадзор тата общество палатин ӗҫченӗсем пулӑшӗҫ. Пур 1108 суйлав лапамӗнче те мӗн пулса иртнине видеосӑнав хатӗрӗсем ӳкерӗҫ. Суйлав йӗркине тимлекенсем валли халӑх сӑнавӗн центрӗ ӗҫлӗ. Вӑл оперӑпа балет театрӗнче вырнаҫӗ. Унта сасӑлав лапамӗсенчи ӗҫ-хӗле е пӗр-пӗр вӑхӑтра пулса иртнӗ кӑткӑс саманта пӗтӗмпех курма май пулӗ. Ятарлӑ экрансенчен парти ҫыннисем, сӑнавҫӑсемпе журналистсем пӑхма пултарӗҫ. Суйлавра санитарипе хӑрушсӑрлӑх йӗркине те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Лапамсенче хӳтӗлев хатӗрӗсемпе перчеткесем, вируса пӗтерекен шӗвексем вырнаҫтарӗҫ. Граждансем вӑхӑтлӑх пулакан вырӑнсенче кӑҫал 14 суйлав лапамӗ йӗркелӗҫ. Вӗсенчен иккӗшӗ Шупашкарпа Ҫӗрпӳри следстви изоляторӗсенче, ыттисем вара медицина стационарӗсенче пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин. Миопи е тепӗр майлӑ каласан куҫ ҫывӑха кайни – хӑрушӑ чир. Ӑна вӑхӑтра сиплемесен вӑл ҫынна суккӑрлатма та пултарать. Ҫӗнӗ меслетсем пулӑшнипе асӑннӑ амак аталанӑвне чарма пулать. Шӑпах кун пирки имӗш оптика пӗрлешӳ тӑрӑшнипе Эсилор миопи чирне чарма пулать ятпа иртнӗ офтальмологсен конференцийӗ вӑхӑтӗнче калаҫрӗҫ. Ҫакӑн пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Зрение было низкое. Манӑн куҫ япӑх курнӑ. Юлашки партӑра ларнӑ май нимӗн те курмастӑмччӗ. Куҫлӑх тӑхӑниччен тӗтреллӗ курнӑ. Сӑмахсене те уйӑрма йывӑрччӗ. Артур Бессмертных ҫур ҫул каялла куҫлӑх тӑхӑниччен шӑпах ҫакнашкал курнӑ. Диоптри линзӑн ҫутта салатас вӑйӗ минус иккӗ ҫурӑпа танлашнӑ. Ку мӗн курнине пуҫ мими патне пӑсса ҫитернине пӗлтерет. Ҫапла куҫ умӗнчи картина сетчатка ҫинче мар, ун умӗнче пӗрлешӗнет. Офтальмологсем палӑртнӑ тӑрӑх, ытларах ҫывӑх курнипе ачасем аптӑраҫҫӗ. Если нас беспокоит будущее наших детей. Енчен те пире ачасен пуласлӑхӗ кӑсӑклантарать пулсан, миопи чирне аталанма памалла мар. Ачасен куҫ ҫивӗчлӗхне упранипе танах ку чир шала кайиччен сиплеве пуҫламалла. Ҫывӑхрине кӑна курни куҫ чирӗсен чи анлӑ сарӑлни. Ҫакна телефонсемпе тата планшетсемпе пӗрмаях усӑ курнипе, вӗренӳре куҫа йывӑр килнипе тата электрон теттесемпе вылянипе сӑлтавлама пулать. Кунтах сахал хускални те кӗрет. Ку чире малтанхи тапхӑрта тупса палӑртсан ӑна чарма пулать. Ҫӗнӗ технологисем шутне Essilor Stellest компанин линзисем кӗреҫҫӗ. Вӗсем аслисене те, ҫул ҫитменнисене те ҫывӑхран та, аякран та пӗрешкел курма май параҫҫӗ. Куҫ вӑйӗ чакма пуҫланине сиссенех тухтӑр патне ҫитме, ун сӗнӗвӗсене тӗпе хурса ҫийӗнчех сипленме тытӑнмалла. Офтальмолог патне вара ҫулталӑкне пӗрре ҫитсе килме тӑрӑшмалла.